Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ lɛr liŋ. Ca lat dɔ liɛth in te rɛy wec kä Bentiu ba naŋ kä East Africa kɛ kɔr pɛth ni tin bee. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel mɛ bi go̱r ɔ bi subscribe kä bi go̱r bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr banɛ cu liŋ banɛ cu rɛydɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ɔ liɛth in te rɛy wec kä Bentiu ba naŋ kä East Africa kɛ kɔr pɛth tin bee banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Kɛ kui̱ riɛk kɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan ca lat ni wä ci liɛth, ci naŋdɛ gua̱a̱th in la jɛ wiak kɔak kɛ thi̱n, cɛ jiɛ kɛ kui̱c ɛmɔ. Ca lat wä ɛn liɛth in te rɛy wec kä Bentiu kɛ jɛn pay 8 bi benɛ. Kɛ jɛn ruɔ̱n 2023 ɛmɛ ba liɛth in te rɛy wec kä Bentiu ba jɛ naŋ kä East Africa. Ca liɛth Bentiu ca bi lɛ naŋ kiɛ ca bi nyɔk naŋ kä Sudan kɛ kui̱ riɛk in te tuɔɔk rɛy wec kä Sudan ɛn wi̱ni ŋäc kɔn ko̱rdan ci rɔ la̱r rɛy wec kä Sudan. Ca lat ni ɣöö tëë wec kiɛ company mi ci lat ni ɣöö cɛ South Sudan, cɛ kum South Sudan cɛ jɛ la lär kiɛ cɛ yɔ̱ɔ̱t kä telefoni kɛ ɣöö kä cikɛ jek bä kɛ nath in kɔn te rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Lat kɛn ɣöö dee kɛ liɛth South Sudan dee kɛn kɔk, ce̱tkɛ mɛn ti Congo kɛn wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn kä East Africa cikɛ ruac mɔ ci kɛn lat. Ci kumɛ South Sudan ɛ cu lar ni ɣöö kɛ jɛn pay 8 ɛ bee ba liɛth tuɔɔk kɛ naŋ kä wi̱i̱ East Africa gua̱a̱th in ba wä kɔak thi̱n mi mɔ ba mi thia̱k thia̱k. Ca lat ni ɣöö South Sudan ɛ jɛn wec in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä wi̱i̱ tin te kä Sub-Sahara Africa tin te kɛ liɛth ti di̱t. Wi̱i̱ ala wec in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä Sub-Sahara wa Africa wa South Sudan ɛ jɛn wec in dan tekɛ liɛth mi di̱i̱t bä rɛydiɛn, jɛn wec in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kä ca lat ben ɣöö ɛn liɛth in te rɛy wec kä South Sudan ɛ wa wi̱i̱ kä kurkä kɛ gɔɔydɛ tëëkɛ 70. 70 wi̱i̱ kä kuɔr ɛ wa jɛn ɛ liɛth mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ca lat ɛ wa thilɛ sulfur, ɛ wa sulfur ɛ baŋ kiɛ zero. Mi luni ɣöö ɛ liɛth mi wi̱c wi̱c, ɛ liɛth mi gɔaa, ca lat ni ɣöö tëëkɛ dɛk kɛ li̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ɛmɛ jɛn lɛr dan yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ŋäc bia cu ŋa̱c ɣöö to ɛn liɛth ɛn dan te rɛy wi̱c kä Bentiu ba jɛ naŋ kä East Africa, jɛn gua̱a̱th dan ba jɛ kɔak thi̱n ca jɛ bi lɛ naŋ kä Sudan kɛ ɣöö ŋäc kɔn ko̱r dan tuɔɔk kä Sudan. Sudan ŋot tëë ko̱r, kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ ca liɛth ca jɛ go̱r ɣöö ba jɛ naŋ kä wi̱i̱ East Africa kɛ ɣöö ba jɛ kɔak thi̱n. Nɔmɔ mi ca lat ɛ kumɛ South Sudan ɛn liɛth dan ba kɔak wi̱ni, liɛth ɛn te rɛy wec kä Bentiu. Bia cu tekɛ mal. Mi ji̱ ram jadid kä channel bi go̱r ɣöö to bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr bikɛ cop gua̱th dan in go̱r kɛ jɛ dek ɣöö thi̱n. Bia tekɛ mal.